Neupeugah lam kitab Nasaiul Ibad, le ureuëng rugoe, le ureuëng teulah bak peuet boh peukara. Deungoe keu beugét mak lheueh nyoe tatôb laju tawoe. Peurtama teulah ureuëng watée ka tuha. Watée muda hana ibadat. Watée tuha barô hawa keu iba. Watée muda beu-o. Watée keu tuha ka hawa, nyan rugoe. Nyang keujeuet teungoh muda beujeumeut-jeumeut. Nyang trok-trok nyoe mandum muda-muda nyoe. Nyang jak-jak nyoe muda cit mahi sagai tuha. Beujeumeut. Nyang keudua teulah ureuëng watée gasien. Watée kaya hana roh seudeukah. Watée kaya hana bantu aneuëk yatim. Watée kaya hana infak kitab, hana wakaf pulan. Watée ka gasien barô hawa. Watée ka gasien barô teuingat. Nyan lôn peugah bak droe mak meutuwah. Idroeneuh nyan neusok cincin bak jaroe keu ubé-ubé raya meuh nyan. Nyan meuh nyan neupeusapat keu droe keu nyoe. Kadang nak tupah, nak pulan, nak pulen, péng BLT, péng PKH, pih keunan neupasoe. Lôn tanyong bak droeneuh, kriet idroe watée na trok ureuëng theun céléng hana tem tiek. Watée trok bak beuet meumadang ngon wai bée. Péng leubeh na. Tapi beu-o bak meuseudeukah. Lôn tanyong bak droe mak meutuwah, teukeudi maté neuh, linto droe geumeukoh laén meuhai. Jeulamé pat teuh? Ah, ata bak jaroe droe, muphom lagoe. Nyang keujeuet jinoe sut bacut-bacut, nyang peureulée keu seudeukah bak kriet-kriet tanyoe. Hanjeuet pelit-pelit, jangan kikir. Nyang keulhée teulah ureuëng watée ka sakét, watée seuhat teuga-teuga lagée nyoe hana roh ibadah, hana roh jak bak dakwah, hana roh bak beuet, hana roh bak pulan, nyang gét-gét watée ka sakét barô hawa. Watée ka seutrok bibi ka irot, ka keunong kursi roda, watée deuh tadeungoe su bang barô hawa tajak jamaah. Tapeugah bak peurumoh bang. Tanyong lé peurumoh puta neupeugah, "Bang, hana gét trang lé." Iseuôt lé peurumoh, "Teuma jameun watée seuhat pakon hana jak? Watée ka sakét ka hawa bang." Teuma meunyoe ka sakét ka keunong seutrok meu'ah nyoe mak meutuwah. Ipeuék kursi roda lé peurumoh. Itulak keudeh u luwa beungoh ya adée seupôt ya kut. Nyoe lôn tanyong bak droe, krai teuh ujeuen. Teungoh na adée padé, lakoe na adée, soe phon neukut? Nyan peurumoh droe dia. Padé phon geukut. Nyan bukti tanyoe teungku hana lakot watée sakét. Nyang teurakhé teulah ureuëng watée udeb. Watée udeb hana lam ibadat. Watée udeb hana lam buet. Watée ka maté barô hawa beudôh seumayang. Watée maté barô lakée idin bak Tuhan hawa keuneuk seudeukah. Tapi nyang ka maté hana lé beudôh, hai mak meutuwah, gurée-gurée nyang kamoe peumulia. Maka Rasulullah hana galak keu umat tinggai glah. Rasulullah hana galak keu umat-umat nyang hana ék glah. Rasulullah hana galak keu umat-umat nyang brok akai. Maka geuyue meurunoe lé Rasulullah lhée boh peukara. Meurunoe peureulée in, fiqah, meurunoe tauhid, meurunoe tasawuf. Tauhid nyan puta teungku iktikeuet. Beutateupeue sifeuet 20 ngon dali. Bék lagée ureuëng gampông lôn na peureunah lôn tanyong, sifeuet wajéb bak Allah padub boh? 20 teungku keu ureuëng inong nyan. Nyang phon peue mak? Wujud. Putra makna wujud? Qidam teungku. Meunyoe meunan tauhid ka brok sakon ka salah teuh. Keupeue meurunoe tauhid bék salah tamarit, gata jeuet keu kafé. Peureulée meurunoe fiqah bék roh pajoh bangké-bangké. Peureulée peurunoe tasawuf nak brek brok sabé até. Até meunyoe hana tasawuf sabé-sabé brok. Gob itarek trah rumoh, itanyoe nyang susah teuh. Igob ibloe kulkas, itanyoe nyang sijuek teuh. Igob ipeutamong kompor barô, itanyoe nyang seu-uem teuh. Igob ibloe Honda, ibloe moto, tanyoe nyang maté. Igob maté ipoh moto. Gob bloe Nmax, tanyoe payah jép Konimax. Ijak manok nyang ureuëng hana gét até, nyang kon to-to rumoh manok blah deh ijak, jak toék bak trah geutanyoe. Ureuëng nyang gét akai hana beungéh geuh. Cuma gak peugah gak sampoh, hak ék geuteung gak peugah bak po rumoh blah deh, "Wak ni. Oh, Wak ni, oh. Nyan manok droen Wak ni ka ijak-jak toék bak lôn. Watée neusisi saboh cupé neukirém keu lôn," neupeugah. Itanyoe kon kadang-kadang na ureuëng brok akai. Itoék manok bak trah gobnyan, geubeudôh po rumoh nyoe, geujak silak rot, geujak toék gobnyan ideh. Akai teuh hana gét tanyoe. Padahai ka geupeurunoe beugét até, beugét até. Hasad, dengki, nyan ria, takabô, teungku sabé teungku pih hana gét akai. Nyoe masalah cit. Hana mandum teungku, nyoe teungku-teungku nyang na di India nyoe. Nyang keujeuet keuneuk peugah hai mak meutuwah, beugét akai. Rasulullah cukôp galak keu ureuëng gét akai. Sabab Rasulullah droe geugét Geuakai. Nabi-nabi nyan mak meutuwah mandum-mandum geuakai. Nyang hana geuakai cit Abu Lahab sagai. Nan turi Abu Lahab. Ureuëng gampông droeneuh. Teuma sibrok-brok akai ureuëng juli nan-nan dalam Quran. Meunyoe brok akai Abu Lahab nan-nan tabbat yada. Ha, ci kheun sigoe. Tabbat yada. Ci kheun sifeuet 20 sigoe lôn eu na jeuet ih. Peutama putra. Oh, jeuet keu Jibril. Peutama wu, beuraya su, beutrok u langét keudeh. Satu, wu. Ki. Keu yu. Mukhalafatuhu lil hawa, qiyamuhu binaf, wahda, qud, ira, ain, hai, sa, ba, ka, qadi, muri, ali, hai, sami, basi, mutakal. Ha, jinoe mak teuma. Pura-pura ngieng u yup droeneuh. Asai ka tayue-yue droe ka pura-pura u yup. Ai mak meutuwah, nyoe dub-dub noe aneuk miet ka carông nyoe. Ka jeuet nyoe cukôp that-that droe aneuk neucarông. Biet-biet nyoe, ukok meutuwah nyoe. Nyoe ubé ôk teh teuk sagai seutèl, ka hayeu lom. Bèk ilèe sifeuet wajéb bak Nabi padub boh lé. Ah, nyang kok bagaih tu. Nyan meuteunyoe bak mak lapan peugah. Nyoe ka mak droe gura mak keuh. Ka, puta phôn. Siddiq, tabligh, ama, fatah. Ah, siddiq apa artinya, nak? Ah, fatanah apa arti? Cerdas, amanah, kepercayaan, tabligh, menyampaikan. Ai, rukun iman padub boh? Pertama pun mengucap dua kalimat syahadat. Ha? Ah, salah. Kan carông. Nyan meunyoe mak rot bak peugah syahadat gitu. Pertama, puta bunoe percaya kepada Allah. Kedua, apa? Ah, keulhèe. Empat. Lima. Enam. Nyan, kiban cara ngon aneuk droe mak. Asai tatéh sambung ayat saboh jeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Nyan. Kiban cara ngon aneuk droe mak. Lôn téh droe tiga jeuet. Amat tukui-tukui lom, oh, tu. Nyoe jih meunoe maksud nyoe bèk beungèh-beungèh, nyoe pulèe. Sebab aneuk carông nyoe, nyoe pasti ka na mak carông nyoe. Nyoe lagèe droe kualek peugah bunoe. Meunyoe ayah pane na i rumoh droe teungku. Sebab beda mak ngon ayah, cukôp beda ju. Kamoe ureueng agam nyoe pane, lagèe-lagèe kamoe meunyoe buleuen-buleuen mulod cit ka na i rumoh. Meunyoe ayah cit jareueng i rumoh teungku. Nyang keujeuet keuneuk lôn peugah, ayah boleh sakit, ibu jangan. Meunyoe sakét yah, susah aneuk sagai jak ubeuet. Mak biasa-biasa mantong adak brat-brat sukah, peutimang. Tapi jeuneuk meunyoe sakét droe mak, kon meujih susah, yah-yah susah. Ya? Yah susah, aneuk keunan peuet boh, limong droe ureueng duek bak tah, peuté pasukan susah mandum. Meunyoe sakét mak. Rumoh kuto meunyoe sakét mak. Ayah jeuet hana i rumoh, meunyoe mak han jeuet teungku. Neupatéh nyan. Yah hai watèe geujak nyan jareueng tanyong lé aneuk, pajan geuwoe yah mak jareueng. Meunyoe ka trép that hana deuh barô tanyong. Meunyoe brat lom trép ka ma aneuk tanyong, mama geutanyong. Ho hana neuwoe-woe. Tapi meunyoe mak siat geujak, geukeubah ngon yah, nyan siat tanyong. Ayah, ayah. Mak ho, aku teubiet that teuk lagèe gisa. Puta-puta lé nyan jak lom ka nam 10 minèt. Ayah, ayah, mak ho. That teuk lagèe woe, ka preh siat lé. Óh lheueh ka iduek bak trah karu ie mata. Ayah, mak ho. Hai. Maka geujak cok BLT hai. Payah geumeusu raya lé hai. Kasih sayang yah ngon mak beda. Mak adak 10 droe aneuk ék geubi bu. Deuk droe aneuk droe teungku. Tapi 10 droe nyoe han ék bi bu ma sidroe. Mak, meunyoe na peuet boh aneuk miet lôn ka lôn eu kan. Sampéng dayah lôn tinggai, bak teumpat lôn keunan dayah, lôn kalon sampéng lôn tinggai. Na sidroe ureueng inong, sidroe geuh. Tapi watèe geubi bu aneuk limong, ban limong boh ék geubi. Hana kaya that. Aci neupeurati sidroe yah ngon peurumoh geuduek, na aneuk geuh. Mandua geupajoh bu, aneuk teungoh iplueng-plueng ikheun, "Mimi, mimi, suapin dong." Geucok geupeuab lé babah aneuk. Hana maksimal neupajoh bu, ka nyoe. Yah karab beukah piréng pajoh bu. Imusoe blah di ayah, "Mi, mi, mi," neupeuab eungkot, geupeuab lé eungkot. Meudeh yah kan pura-pura geukheun, "Keunoe-keunoe kajak nyak bak yah keusigoe." Hana. Ka hana geukheun, meudeh kon jeuet lé yah, geucok bu nyang na lam piréng gobnyan, geupeuab lam babah peurumoh. Na ieu lé aneuk, "Uma, ayah ngon mak lôn göt dua geuh." Sabab meunyoe karu mak ngon yah nyan masalah aneuk teungku. Nyang keujeuet han geubi rayeuk-rayeuk su keu aneuk. Han geubi meudawa-dawa ngon lakoe keu aneuk. Malah trok bak tingkat tajok beuet, tajok sikula, han geubi peuteumpat keu aneuk. Ata nyang bak aneuk, bak dua taduek nyan, idroe ka awak kajak beuet ho. Ilôn ayah ucok trueng mantong. Geutôi lé yah, meunyoe lôn u Mudi jak beuet. Geutôi lé mak, bah ucok trueng mantong. Bèk u Mudi. Geutôi lé mak, icok trueng mantong. Ikeue jih meudawa. Geutôi lé mak, hai bang hai, meunyoe u Samalanga, watèe jok-jok péng keu lôn jak intat sigoe-goe, atau sakét-sakét keu lôn saweue, idong cit hana sabab buet droe angkatan udara. U yah hai. Pane na gak treun keunoe bumoe astronot. Geutôi lé ma tajak laju, pun daleh. Ka jeuet cit lôn jak, meunyoe lôn ék 300, ipuplueng lé supé 300 kiban lôn. Ka geupeuyô yah hai. Teuma meunyoe cok trueng adak hana-hana droe ngon Honda tagah pih trok. Eunteuk bah ibeuk inan barô tajok keudeh, ikeue jih meudawa. Dudoe geutanyong teuh bak aneuk, ikah nyang beutôi kajak, ikeue jih hana kujak lé lôn. Nyang keujeuet watèe keuneuk cok keusimpulan ma ngon yah payah duek meuklèh. Nyang keujeuet hai mak, mak ngon yah hanjeuet karu. Hanjeuet dawa, hanjeuet paké. Lagèe lôn peugah bunoe mak meutuwah. Aneuk meunyoe göt peundidikan bak mak, bak yah, nyang ka göt. Maka lôn baca lam buku Atta Bung Hatta waktu Soekarno, mendidik satu wanita itu sama seperti mengajari satu keluarga. Mendidik satu laki-laki itu sama seperti mendidik seorang anak-anak. Sabab meunoe maksud jih, meunyoe aneuk inong tapeurunoe sidroe, ureueng inong, nyan singoh na lakoe jih, iteu'oh kiban horeumat keu lakoe. Ban na aneuk ipeuet boh, iteu'oh cara peurunoe aneuk. Lakoe seubeutôi jih geuteumé peurunoe, tapi kadang sibok han geuteumé peurunoe lé. Nyoe masalah teungku. Meunyoe mak ih sabe-sabe saja aneuk lagèe geupeugah lé gurèe bunoe. Meunyoe yah cit hana watèe teungku. Nyang keujeuet peureulèe yah beuna beuet, mak beuna beuet, aneuk pih beuna. Keupeue yah beuna beuet? Nak jeuet geupeurunoe mak ngon aneuk tamong syeuruga. Keupeue mak na jak beuet? Nak jeuet geuteu'oh horeumat kiban keu lakoe dan keu aneuk beusayang. Keupeue aneuk beuna beuet? Watèe maté droe mak meutuwah na soe meudoa. Na hawa watèe maté droe i video langsung droe. Ha, i live streaming maté droe. Ka maté mak lôn, i live streaming. Ka Yasin baca. Tapi meunyoe na lakoe nyang na beuet, peurumoh na beuet, ka muphom, maka jeuet watèe jeuet lakoe, beutateupeue lé geutanyoe lakoe-lakoe. Na limong boh peukara bak lakoe nyoe nyang wajéb geubi keu ureueng inong. Idon mak meutuwah limong boh nyoe beuneuingat beugöt. Neuprint beurayeuk, neutipèk bak kama. Peurtama, wajéb lakoe bi keu ureueng inong phon rumoh. Wajéb bi rumoh. Ubena keumampu. Bèk lakèe raya-raya that. Keudua, lakoe wajéb bi pakaian keu peurumoh. Bèk gadôh sôk daster putôh taloe peurumoh geutanyoe. Sabab na lakoe geupeugah peurumoh lôn hana tari ilèe lawét nyoe. Boh pane tari daster putôh taloe keunoe. Nyang keujeuet wajéb. Nyang keulhèe wajéb bi makanan keu peurumoh, peue nyang tapajoh wajéb bi. Meunyoe na péng sigoe-goe hai teungku, ba peurumoh-peurumoh keudeh bak Setia Palace sigoe-goe. Peuék honda-honda keudeh u Geurugok tapeudong. Tapeugah bak peurumoh, "Yai kheun-kheun Setia Palace nyang nyoe, kareuna hana péng kupeuleumah rak ilèe." Takot geuminah paleh hana teuho rak aneuk. Óh lheueh bi makanan, nyang keupeuet bi peundidikan, wajéb peurunoe peurumoh nyan ban cara peusuci pakaian. Wajéb peurunoe peurumoh nyan ban cara rhah ié aneuk. Itong ié aneuk bak rumoh, nyan bak aleue kiban cara peugleh. Nyan meunyoe mantong deuh geukheun ainiyah, meunyoe ka tho geukheun hukmiyah. kiban cara peusuci. Nyan ban ka peusuci, tacok ija talap ilée. Ka tô pih nyan, rok ilée lak ngon ija gleh, nyan ban. Meunyoe hana hai nyak meutuwah, hai peurumoh lôn teucinta, aki teumulut thok ié bunoe, tagilo, nyan ka keunong najih hukmiah. Oh, tajak sabe-sabe taba najih. Peurunoe peurumoh, wajéb lakoe, wajéb geupeuduek peurunoe peurumoh. Hai nyak meutuwah, peurumoh lôn teucinta, nyoe beukeuduri ié suci menyucikan, ié suci menyucikan tapi makruh, nyoe ié suci tapi tidak menyucikan, nyoe ié najih. Geupeurunoe cara-cara nyan, nyan wajéb. Meunyoe putôh hék watée asa, walaupun beu teuh teuk keuneuk maghrib, watée taeu ka putôh hék, nyan wajéb manoe beurijang, seumayang asa, qada leuhô, nyan mandum tugaih lakoe. Meunyoe putôh keuneuk suboh, ubé teuk ju watée keuneuk suboh, arai tamong suboh. Nyan teuk ka putôh, manoe aju, seumayang isya, qada maghrib. Ladôm le peurumoh hana geuteupeue nyan. Pakon? Kana lakoe hana geuteupeue. Kalau lakoe jak nyoe, nyoe mandum teupeue. Lôn peugah ilôn. Meunyoe na geubeuet-beuet bak Walid, bak Abi Fadil, ka meureumpok lam kitab ka geupeugah. Nyang keujeuet cukôp peureulée beuet mak meutuwah. Meunyoe hana beuet, sabe-sabe masalah. Hai mak meutuwah, gurée-gurée lôn tuan peumulia. Droe ureueng inong ban beuet ka geuakai. Lam kitab, mungken yue baca bak Abi Fadil. Kitab Uqudul Lujaini. Nyan lam kitab Uqudul Lujaini neupeugah, trok pahala ureueng inong keu rayeuk. Ureueng inong nyang rhah bajée aneuk geuh. Kana sabe-sabe neurhah bajée aneuk? Sabe-sabe neurhah bajée aneuk. Nan tudit duek na pahala mak meutuwah? Hana kan? Nyan eu. Neutuléh lam bak buku, jeuet teumuléh lah. Neuingat, sigoe tarhah bajée aneuk, bajée lakoe, nyan peunyai ilôh lé mata uroe, lat batat kayèe batée, teumasok eungkôt lam laôt raya. Nyan mandum ikheun bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon ureueng inong jih, ya Allah. Cukôp ikhlaih geurhah bajée lakoe." Sidroe ureueng inong geucok aneuk geuseumanoe, nyan lagée geupeusôk bajée 1000 droe keu ureueng tulôn. Nyan meunyoe teupeu lagée nyan pahala seumanoe aneuk, hana siat pép-pép nyoe. Siat kuto kah. Lagée yah. Aku nang yah lom. Nyoe, ilôn gampông lôn kalon gurée. Jadi na mak tiga, malam ateueh luwa lôn buet-buet. Poh 11 malam santai saboh kat nyan. Sepanjang jalan, lôn putron kacamata lôn. Ai, putra buet-buet malam. Ha, lôn seutôt si agam teungku hana woe-woe lôn. Geuseutôt aneuk. Lôn teubiet lam lôn kana telepon lé ngon kadang-kadang na laén seumpat pih meurumpok lôn woe, poh-poh 1 malam mantong ngon santai lôn tanyong. Lam seutôt yah teuma teungku. Jadi lé geupuwoe aneuk u rumoh poh 11, geu ka hana yah, geuteubiet lom ka seutôt yah ilom. Naseuhat udeb keu meunan. Nyang keujeuet meunoe mak lôn peugah, kana aneuk miet, aneuk miet bèk. Meunyoe woe buet nyan jak cok yatu. Meunyoe umu 7, 8, 10, 10, 19 nyan hai neuwiet, nyan ka masalah aju. Nyoe sistem pendidikan nyoe. Maka kheun Ali, meunyoe aneuk miet 0 sampai 6 tahun dia raja. Nyan peue lakèe, meunyoe ék tabi-tabi, teuntèe tabreng-breng. Ayah, ayah mantong ubit nam tuyup. Neuba lôn sigoe-goe ayah bak sujuya. Ilôn peugah lé ngon na sujuya teuh hana teupah hai teuoh jih. Taba meunyoe na péng. Meunyoe hana péng taba bak sujuki. Ayah, ilôn ipeugah lé ngon awak nyoe péng kula, mata ubit ibi mata teka-teka. Neuba lôn ator bum hana teupah ator bum. Meunyoe na péng ba. Meunyoe hana la irigasi. Anak raja meunyoe umu dum nyan, nyang keujeuet sigoe-goe tak tung jak kula paut, tak itak sigoe-goe. Nyoe. Ilôn bak buet-buet sabe lôn peugah. Bèk sabe-sabe that, sigoe-goe na watèe lam 3 minggu, dua goe tak intat. Keupeue meunan teungku dua boh laba teuh. Peurtama tanyoe toe ngon aneuk, keudua meuteumé eu ibu paut. Nyoe kadang-kadang urusan ma sabe-sabe. Sabe-sabe urusan ma. Tapi teungku meunyoe aneuk ka trok umu 7 thon, nyoe keu hati-hati. Meunyoe yub 7 thon geupeugah lé Ali, nyan sebagai raja. Meunyoe 7 thon sampai 15 thon, dia itu tawanan. Nyoe aneuk miet nyang 7 thon tawanan. Nyan pih neukalon ngon soe meu'en. Kiban jak kula, kiban jak buet, nyan tugaih droe. Meunyoe ka trok 15 thon, ka neupraktek, ka neuteugon dari 7 sampai 15 thon, nyan jih mak 16 thon ka jeuet peuleueh sitiun. Ka jeuet keu ngon teuh. Nyang keujeuet watèe woe aneuk kadang-kadang jula. Bèk neupép-pép. Kana sigoe-goe aneuk nyan. Iwoe poh 12 malam di teungoh sa, langsong teutumpang keu ié nyan. Hai, poh nyoe kawoe. Teukeujot jih. Poh nyoe kawoe keuh. Nyan meunyoe poh teungoh sa kawoe donya akhirat ka susah. Meunyoe lagèe nyoe masa depan hana jeulaih kah, akhirat pih seungsara keuh. Lam Al-Quran Allah geupeugah, "Ya ayyuhallazi," ka neuceuramah inan. Ipeugah lé aneuk, "Mak, lakée meu'ah, teungku dakwah po teungoh sa." "Eh, mak. Gara-gara droen ceuramah keu teungku-teungku beungéh jih." Anak nyang baik, ibu nyang baik, watée woe aneuk taseuntuh até. "Alah hai abang, pakon teulat tatawoe? Hai teungoh sa hari." Bunoe neuk ipat hai, boh manok mak croh mata sapi. Taneuk pajoh bu dua, taneuk. Dari bunoe poh teungoh kureueng, mak preh hana mak pajoh bu. Sira neuklik meunyoe jeuet. Taeu dok keudila takawoe. Hai soe droeneuh hana ikheun sapeue, itamong dalam jih. Ibuka pintoe ya éh. Tapi lam éh jih teuingat ata droen peugah. Daripada neuceuramah bunoe. Keu teungku dakwah beungéh. Nyang keujeuet tanyoe harôh muphom. Aneuk nyoe payah tameungon jih. Nyoe nyang duek nan pahala bunoe seumanoe jih. Pahala keu lhée sidroe ureueng inong geupeugah, nyang boh minyeuk ôk lakoe. Nyoe bèk deungoe-deungoe mantong, sak teuk ka jeuneuk boh nyoe. Nyoe beutôi nyang meu'ah nyoe. Ai bukan neukhém lé peugah. Nyoe peugah haba lagée biasa jih nyoe tadi nyoe. Neucok minyeuk ôk, neupi bak ulée lakoe. Nyoe neuwoe neupi aju. Lôn jak pidato sigoe di Lhok Gayo, babah rot. Lewat Naga nyoe. Inan lé awak nyoe. "Ustaz, Ustaz," geuhôi lôn. "Pakon, Ibu?" "Yang tadi, Ustaz, saya mau tanya, yang masalah upi-upi tadi kah?" "Masalah boh minyeuk ôk kah?" "Ah, kiban, Ibu?" "Bunoe Ustaz peugah kon taboh minyeuk ôk bak ulée lakoe keu raya pahala tu. Nyo, geupeugugur dosa. Na saboh riwayat mengatakan lagée pahala umrah." "Masalah jih Teungku," peugah lé ibu nyan, "lakoe lôn hana ôk geuh." Yo, nyang lôn jak gohlom na ureueng lagée nyan. Lôn tanyong bak ibu nyan, "Ulée keunan?" "Ulée ubé raya, Ustaz." "Ah, meunyoe na ulée, asai na ulée ka jeuet jih. Hana payah ôk." Lagée tu seumayang cit. Meunyoe geucok ie seumayang jak rhah ôk, han sah. Geucok ie seumayang bak rhah ulée, jak rhah ôk ujong, han sah. Tapi geurhah ulée. Kana ôk iteumé bak ulée. Kana iteumé ulée keu kon ôk, iteumé idéh, kon nyan. Ha, jikon beda-beda nyan bab nyan jih. Nyan dum pahala. Sidroe ureueng inong nyoe pahala lom padub. Kok phui buet, geukoh gunténg, geukoh ukée lakoe. Nyan bak kitab mandum peugah. Geukoh gunténg lakoe, nyoe uroe Sabtu nyan kitab nyan neubeuet sigoe. Nak geuakai nyoe. Dum na pahala koh ukée lakoe, nyan. Gugur dosa, geuangkat derajat. Geupugoe-gugur dosa, geuangkat-angkat derajat. Nyan barô koh ukée, Teungku. Kalau takoh-takoh geuh. Ai, takoh ukée tamong syeuruga, koh takot tamong peunjara jih. Tapi geupeugah lam kitab nyan, bak ujong jih lôn baca, sidroe ureueng inong geucok péng lakoe hana lakée idin, nyan santet dosa, lagée 70 ribée droe dosa pancuri. Nyan hinoe na kawan nyoe na pancuri kah? Nyang cok péng lakoe hana lakée idin na peue hana? Na. Nyan dosa lagée 70 ribée droe dosa pancuri. Nyang keujeuet hai mak meutuwah, barô jeuet tacok péng lakoe, meunyoe lakoe teukaya, tapi kriet geupeugah. Meuseu beulanja peureulée 30 ribée, geubi 20, tacok 10 teuk jeuet, jeuet. Nyan na keujadian Hindun, peurumoh Abu Sufyan, jak tanyong bak Rasulullah. "Rasulullah, lakoe lôn Abu Sufyan kan kaya geuh, tapi kriet geuh. Jeuet lôn cok ubé han sép nyan?" Geuseuôt Nabi, "Jeuet." Hina hadis nyan membuktikan jeuet cok meunyoe lakoe teuh kriet, tacok ubé ukuran sép mantong. Hana kupeugah hai lôn 100 ribée cok. Ukuran han sép. Maka jih geupeurunoe mandum lam bab. Maka jih lagée lôn peugah bunoe hai mak meutuwah. Tanyoe nyoe ureueng agam, syeuruga bak mak. Nyan harôh tamuphom. Droe ureueng inong syeuruga bak lakoe. Watée gohlom neumeukawen, syeuruga droe mak ngon yah. Watée ka meukawen, nyan syeuruga bunoe beupindah. Ho, bak idin lakoe. Nyang keujeuet meunyoe sakét yah, meunyoe keu lakoe, bék lé woe, eunteuk seupôt tawoe. Nak woe droe meulikot lakoe, geukira droe desya. Laén tanyoe ureueng agam ayah. Tanyoe ureueng agam keu mak keu yah nyan syeuruga teuh. Nyang keujeuet han sah, hana geukira jakeuet, han jeuet jok jakeuet keu mak keu yah teuh. Dumpeue jakeuet. Kareuna ureueng nyan beurhak tabi nafakah. Cuma ladôm uroe nyoe keuneuk eu ureueng. Asai bacut ka kaya, aneuk agam. Bacut ék bloe moto, nyang phon ipeuék neusoe-soe, peurumoh. Meudeh pih ada peuék mak dilée, kon peurumoh teuh. Phon langsong peurumoh geupeuék geuba pantang terong. U bintang takengon. Cok geulungku. Ubena cok-cok mandum ubah. Meudeh nyang phon tapeuék kon mak teuh. Tapeugah bak peurumoh nyoe ka lôn bloe moto lôn. Lôn woe gampông siat, gata tawoe? Hai lôn woe. Tapi meunoe lôn neuk ba mak siat. I gata meunyoe tawoe eunteuk, berarti bèk taduek ikeue. I likot taduek, ikeue nyan kursi nyan keu mak lôn. Pakon meunan, cukôp hawa lôn peuék moto, mak lôn sampéng. Mak lôn phôn ék maksud jih. Meunyoe peurumoh nyang gèt muphom, trok keudeh tawoe paih malam Jumat. Ureueng tuha i rumoh keu baca Yasin. Trok keunan taklakson, tit. Bai buka pintoe lé adék, ka ieu abang goe. Oh, abang lagoe. Ai, mak hau. Teungoh baca Yasin, bang. Aci cacukeh mak siat. Bang geuteubiet mak geuteupeue iwoe aneuk agam. Ilôn Teungku Fadil gurèe sidroe agam. Lôn peuet lôn. Lhèe droe inong, lôn sidroe agam. Nyang keujeuet Teungku gurèe lôn aneuk keusayangan. Aneuk agam saboh, buet hana geuyue. Peue neupeugah nyan? Jadi, lôn kalon keudroe nyan peungalaman. Jadi, kadang-kadang watèe geuteubiet mak cukup seunang tawoe aneuk agam. Katanyong bak mak, "Peue neupeugah mak?" "Deungon lôn baca Yasin nyoe." "Padub goe ka mak baca?" "Barô sigoe nyoe." "Biasa mak?" "Biasa lhèe goe nyoe." Kon meunan mi meutuwah neusôk bajèe beutari neuboh budak-budak. Tajak keudeh u Lhokseumawe tapajoh sitek dua teuh. Teuma baca Yasin dua goe teuk hana peue-peue mak. Sigoe neujak ngon lôn, santeuk pahala dua goe baca Yasin. Aléh paih hadih jih hom jih. Mungken keu peuseunang até mak, mungken jeuet kadang. I mak bunoe cukup seunang bang geubuka pintoe moto. Ka geu-eu meulintèe geuh. I likot iduek, jeh na peurumoh gata lagoe bang. Na mi. Kon meunan kakak keu mak tanyoe. Gata taduek keu bah mak i likot. Kon seuréng neukalon teutaba mak tuan, mak lakoe teuh. Mak teuh i likot geuduek. Peurumoh ikeue. Nyoe kon lôn peugah salah, bèk salah lôn peugah. Hana sopan tanyoe. Nyang sopan mak dikeue, lagèe tajak ngon ureueng malém cit. Meunyoe uroe, nyan gobnyan ikeue, tanyoe binéh bacut. Meunyoe malam, tanyoe ikeue, bèk gobnyan ikeue. Takot meugidah ék limoh na teuteupue. Meuseu geujak keunoe hana geuteuho. Bah tanyoe ikeue, tanyoe peununjuk jalan. Keunoe abu, keunoe abu. Tapi kon geutanyoe kadang-kadang mak di likot, nyan hana sopan. Tapi meunyoe geukheun lé mak kon meunan neuh, kakak ék keunoe ukeue. Iseuôt lé peurumoh, "Amak, bah lôn likot mantong. Ilôn bèk lôn ék ukeue, bah likot mantong." Kon hai neuh hai taék yue keunoe ukeue. "Bèk, bèk mak, lôn bah likot mantong." Ka iteupeue lagèe lakoe peugah. Iseuôt lé aneuk agam, "Hai mak meutuwah. Ka beutôi mak duek sampéng lôn, bèk mak treun lé. Hawa lôn ba moto mak. Watèe lôn wie u binéh, lôn binéh, lôn uneun deuh droeneuh mak eu." Rhoi mata mak teuh. Kon meunan hai neuk geuseuôt lé mak. Ilôn ka masalah duek keu likot, ilôn ya kuduek ikeue meunyoe mupok kèe phon maté. Ma meunyoe nyan geupeugah, meunyoe nyan geupeugah, tapeuduek ju peurumoh keue. Adak maté-maté peurumoh, ipak lé gantoe laén iduek. Meunyoe peurumoh teungku lam jeuem jigantoe, neupatéh puan. Hana trok jeuem, minét. Tapi meunyoe mak, adak carông that yah neumita mak barô, han saban lagèe mak awai. Nyang keujeuet keu mak teubeda. Idon ureueng inong watèe ka meukawen, lakoe ngon syeuruga. Peugah lam kitab Yawaqit nyan, seukira jih na abèe bak aki lakoe. Meuseu abèe, isampoh ngon boh mieng, kon ngon jaroe. Ngon boh mieng isampoh. Nak gleh abèe nyan. Tapeugah siat bak ureueng inong nyan, gohlom cit sempurna takdém jih. Seukeudi na tumut, meuseu, meu'ah nyoe. Kon icupet ka ipeugleh ngon tisu, meu'ah. Kadang-kadang ipop ngon babah hai. Walaupun nyang khom rudah tumut nyan, tapeugah siat bak ureueng inong. Walaupun meunan keu lakoe, gohlom sempurna cit takdém jih. Nyan teupeugah meunan ayah idon pih bèk meu'ong cit. Kadang teuteupeue teungoh neuduek inan na tumut bak kawan. Teuneuk neucukah jih peurumoh na ka deungoe bunoe peugah teungku cipop sigoe. Bèk cit meunan. Nyan misal syek ghairu syek. Contoh sesuatu bukan sesuatu. Nyang keuneuk peugah putra. Nyan dum hormat ureueng inong keu lakoe. Nyang keujeuet mak, nyan ayah-ayah nyan syeuruga. Ureueng-ureueng nyan nyang ba droe tamong syeuruga. Ureueng-ureueng nyan peumimpin bagi droe, dan setiap peumimpin akan geulakèe tanggong jaweueb. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Ubé na tanggong jaweueb akan geulakèe. "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Trok bak harta, trok bak moto, trok bak lampôh, trok bak neuheun, trok bak aneuk, trok bak peurumoh, mandum geulakèe tanggong jaweueb. Nyang keujeuet geupeugah lam hadis, na lakoe uroe dudoe singoh geujak lagèe jak siben. Lagèe jak siben, siben nan turi, Bu? Siben. Nyang beutôi. Nan teungoh ijak siben, meutukui-tukui tangah. Nyan geupeugah lam kitab nyang keu lakoe-lakoe nyang hana adé keu peurumoh. Nyan uroe dudoe singoh akan jak lagèe jak siben. Nyang keujeuet watèe neueu lakoe hana adé neupeugah aju, nyan bèk jeuet keu siben droe uroe dudoe. Neupeugah beugöt. Sabab lakoe-lakoe nyang hana beuet, peurumoh-peurumoh nyang hana beuet, nyoe beureumasalah, maka ban ka neubeuet mak meutuwah ka gak kai. Ban ka neubeuet ka neutheun han roh neupeugah keu gob. Watèe trok gob jak peugah bak droeneuh, peue nan teupeu si pulan jih. Tapi kak nyoe keu droeneuh peugah, peue tai peugah. Nyan berarti golom göt. Maken ineuk peugah hai kak, tapi keu droeneuh peugah. Ilôn mulai uroe nyoe ka kupiôh peugah keu gob. Mandum na gato jih mak. Watèe tajak bak rumoh gob geupeugah lam kitab, jaga mata. Jaga mata. Bèk gadôh taeu plafon gob. Rumoh lagak plafon meunoe pasang. Kapah bak plafon taeu bak bintéh. Oma ganteng linto ngon dara barô. Dara barô kok teumbon meunan nyan kiban cara éh. Nyan trok bak éh gob tapi meunan. Ikot watèe meukawen ka teungoh pike nyan. Nyoe lagèe ureueng jak bak khauri. Keuteureng kata. Komen macam na geuturi soe-soe sampéng nyan. Teugeudong geu-eu uma ubé raya dara barô. Ilinto ko ubeuet sira dong-dong nyan. Dub na dosa. Padahai geupeugah tajak bak ureueng kawen geuyue kheun doa. Paleng kureueng barakallah. Barakallah. Meunyoe jeuet babeh, barakallahu li lakuma wa baraka ya babeh. Meunyoe han jeuet, bèk nak kheun lagu nyan, nak dai keu peulamin, barakallah. Nyan icok lé awak rara piréng, peudui sampéng nyan. Atai trok bak ureueng maté, nyan bèk takomen keu beulacan gob. Tadong nyan taeu meutuléh nan, nan pulan bin puléh, takheun kulhu, kulhu sigoe trok. Nyang keucil uroe nyoe tanyoe meunyoe, aneuk lagèe nyoe, tanyoe lagèe nyoe, ka na watèe meugreb, yah bak keudè kupi. Mak ikôt TV, aneuk bak wifi. Makanya geukheun keuluwarga sakinah, mawaddah, wa marahmah. Ureueng tuha jameun hana ibeuet aneuk, ôn geurundong geubak. Nyang keu uroe nyoe meunyoe tanyoe. Ureueng tuha jameun kok bangai-bangai tapike kan nyoe. Ikula hana panyang. Tapi soe peugah bangai, cukôp carông uroe awai jameun. Geupajoh bu krak bak jambo jaga geuduek, nanggroe lam neungki geuh. Geutanyoe uroe nyoe cukôp hayeue taduek. Keunong kipah angén, pakai lampu, empat sehat lima sempurna, keunong susu Cak Nona lom. Tapi bangai trok lam krak teuh. Ureueng tuha jameun nyoe ka lheueh geupeugah, eunteuk na masa ka eu keudroe. Nyan padahai ho meuploh-ploh thon likot. Ka eu keudroe keuboh. Lam buku hadih baca, hadih maja tabaca. Eunteuk iplueng taloe, lam lungkik taloe iplueng apui. Lam lungkik beusoe teubiet ie. Ureueng dong duek dong-dong khém-khém sidroe. Ureueng ka trok bu. Nyan lam lungkik taloe apui nyan. Aci neubeudôh droe nyang pakai jilbab nyan, ci nak mat taloe nyan sigoe. Meunyoe hai po ôk watèe nyoe. Lam lungkik beusoe ie, ie peudak ie. Ureueng dong duek khém sidroe HP, ka trok peue nyang kheun jameun. Hebat-hebat ureueng awai jameun bu. Watèe geuduek geuseumike, hayeue ureueng awai jameun. Geutanyoe pakon lagèe nyoe, kareuna hana beulajar daripada seujarah. Sehingga tanyoe nyoe gagal, sabe-sabe gagal, sabe-sabe, sabe-sabe gagal. Nyang keujeuet hai mak ureueng-ureueng awai. Hana teumpat hana beuet. Bak-bak balèe beuet geuduek, bak-bak balèe jaga, nyan beuet ureueng-ureueng awai nyan. Masa ila geubeuet, tapi tadeungoe-deungoe keuramat geuh, ureueng-ureueng awai. Kita-kita ubeuet kadang-kadang nyang na nyang, tapi peue nyang geuteupeue geumeuamai. Tapi beutôi-beutôi jeuet geuh. Nyang keujeuet geutanyoe mak, peue nyang tateupeue tameuamai. Sibagoe peunutôp lôn tuan peugah bak droe. Aci neulab kitab peurukunan nyan. Lam kitab peurukunan geupeugah nyoe peuet boh na iduek bak manusia, nyan jih ureueng binasa Islam. Peurtama, dimeuibadat hana ileumèe. Asai ibadat hana ileumèe, binasa Islam. Hana geutông ibadat hana ileumèe. Nyang keudua soe, na ileumèe hana ibadat. Bunoe na ibadat hana ileumèe. Nyang keudua na ileumèe hana ibadat, binasa Islam. Nyang keulhèe beungèh keu ureueng peubuet ibadat, reuloh Islam. Nyang keupeuet soe, beunci keu ureueng-ureueng além. Tahujat ulama-ulama, takheun abu-abu, takheun pulan, takheun pulen, dubna tanyoe ka dosa teuh. Hai mak meutuwah, ilmu itu bukan warisan. Neupatéh haba lôn mak meutuwah, ayah i malém, gohlom teuntèe aneuk i malém. Meunyoe aneuk nyan hana geupeubuet, aneuk nyan hana geujok bak buet, adak ayah i teungku, han teuntèe aneuk nyan mak, han teuntèe malém. Sabab na neudeungoe-deungoe, meunyoe tateu'oh peulaku, boh labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe han tateu'oh peulaku, aneuk teungku jeuet keu beulaga. Nyang ka lheueh kheun, ilmu bukan dari nasab. Nyang keudua, ilmu bukan karena fasilitas. Malém tanyoe karena kipah angén, karena göt pajoh bu, gohlom teuntèe. Tapi ilmu itu totalitas. Asai hinoe tabeuet mak meutuwah, tak meurunoe bak Walid, tak meutanyong bak Abi Fadil. Ada aneuk-aneuk droe nyang ka rayeuk-rayeuk bacut SMP, neutem jak bak gobnyan neuk peugah, "Teungku, gurée, neupeunoe aneuk lôn kitab Awamir beugok jeuet. Neupeunoe aneuk lôn matan Takrib dua boh kitab nyan. Ban ka jeuet nyan Teungku neupeuék Jarumiyah, neupeuék Matan Bina." Nyan mantong neupeurunoe, 30 minét mantong siuroe, 3 buleuen ka malém. Neupatéh? Asai sunggoh-sunggoh, dumpeue mungken mak meutuwah. Itanyoe uroe nyoe hana lé sunggoh-sunggoh, hana lé yakin teuma. Maka hai mak meutuwah, Nabi sabe-sabe geuyue bak geutanyoe beuyakin neujak beuet, beuyakin neumeununtut. Hana ureuëng nyang hana berhasil apabila dilandasi oleh keyakinan. Hai mak meutuwah, adak ka tuha umu teuh, asai yakin bak tabeuet, insya Allah malém teuh. Insya Allah jeuet. Ka han malém muphom. Idon mak neubeuet. Walaupun bangai-bangai bacut. Na ureuëng laén bangai, meukuphon hana ijak beuet. Na saban bangai? Hana saban. Idon adak bangai-bangai. Ka neuteu'oh, na neudeungoe ka sumbayang jamak, jamak takdim, jamak takhir, kasar meusu. Cuma neupeubuet sagai han teu'oh, ka na bangai nyoe. Hana teu'oh, ka na sigoe-goe tapeubuet. Tapi watée peugah-peugah igob bak khauri, watée neujak-jak jiôh ngon lakoe, ikheun lé lakoe, "Kon meunan mak, ilôn, ho neupeurumoh lôn, kuak jamak seumayang ilée." Idon han teu'oh peubuet, tapi ka na tom neubeuet, tom neudeuk. Meunyoe ureuëng bangai, meugeudeungoe hantom. Watée peugah lé ngon nyoe kuak jamak, apa? Lam punyueng jamok geudeungoe. Nyang keujeuet beda ureuëng beuet ngon hana beuet. Mak meutuwah, mari. Kheun Ibnu Mas'ud sabda Nabi, "Meunyoe gata ka na lam lampôh syeuruga, bék teubiet-teubiet." "Toh lampôh syeuruga nyan, Rasulullah?" "Teumpat-teumpat beuet." Nyang keujeuet mak meutuwah, nyoe lampôh syeuruga. Aneuk nak jok bak beuet, adak maté-maté droeneuh na soe meudoá. Aneuk nak jok bak beuet, óh kapah inoe kadang hawa keudeh bak Abu Tu yak jok, hawa jiôh yak jok. Nyang pokok mak meutuwah, aneuk beuna beuet. Mi, nyoe tanyoe karab bak ujong donya. Sabab tanda donya bak ujong geuangkat ubena ureuëng-ureuëng nyang gét. Lagée geutanyoe peugöt rumoh mak meutuwah. Tapeugöt rumoh neu, barang teuh phon tapeuteubiet. Rumoh taneuk reuloh, rumoh awai, nyang tapeuteubiet barang teuh. Nyang gét-gét keu nyoe, kulukah ilée, TV, kutalom, peurata, keu nyoe, barô tareuloh laju keu nyoe. Peurumoh bah dalam keudeh sabab barang brok nyoe. Pokok jih nyang gét-gét ilée. Meunan cit donya watée keuneuk gulong, geucok nyang gét-gét, nyang gét-gét, nyang gét-gét. Tinggai teuk peureté nyang kureueng-kureueng, nyang kureueng-kureueng gét. Maka nyoe aneuk-aneuk tanyoe nyoe geulantoe ureuëng-ureuëng nyan. Nyang keujeuet hai mak meutuwah, walaupun han saban nyang digantikan, tapi setidaknya tanyoe na berusaha untuk tacetak kader, kader-kader nyang seumike keu agama. Adak maté-maté tanyoe na awak nyoe nyang kirém doá. Adak maté-maté tanyoe hai mak meutuwah na awak nyoe nyang dong imum. Adak maté-maté tanyoe na awak nyoe teungku nyang jeuet keu jariah geutanyoe. Kadang seudeukah kureueng, kadang iéleumé teukureueng, tapi na aneuk nyang malém nyang keu aneuk nyan teungku nyang seulalu akan mewarisi ubena buet-buet nyang gét. Mendidik anak menjadi pribadi yang baik adalah sebuah keberhasilan bagi setiap orang tua. Jika anaknya menjadi orang yang baik, maka dia akan mendapatkan pahala-pahala yang baik. Tapi meunyoe salah bak tadidik aneuk, aneuk nyan jeuet keu ureuëng brok, adak maté tanyoe taéh yup tanoh ka ipajoh lé ulat, tapi tanyoe bubena keuburukan-keuburukan nyang jipeubuet lé aneuk bunoe akan geupuwoe, geupeutrok bak mak ngon ayah. Nyang keujeuet hai mak hana cara laén keucuali teutap mendidik anak menjadi orang-orang yang berpribadi baik. Beuna agama, beuna sikula beujeuet baca tuléh, agama beuleubeh daripada baca tuléh, beumuphom peue nyang baca, beumuphom peue nyang ikheun, sehingga watée maté tanyoe, dialah sebesar-besar bekal. Semoga kiranya geutanyoe paham, geutanyoe sadar bahwa udeb lam donya cuma siat sagai. Andai kata lagée geuyue Nabi mantong taéh 8 jeuem, ibadat 8 jeuem, mita raseuki 8 jeuem, nyan meunyoe tapeusapat ka 24 jeuem. Meunyoe lagée nyan mantong geuyue geupeugah lam kitab, nyan teuboh umu meunyoe na 60 thon geubi umu, 8 jeuem keu éh, 8 jeuem raseuki, 8 jeuem ibadat, nyan teuéh mantong keu éh, teuboh umu 20 thon. Nyan nyang beutôi tapeubuet. Tapi ureuëng watée geuéh pane nyoe 8 jeuem ka nyoe, bak keudè kupi teungeut geuh. Kadang habéh filem baru jaga geuh. Meunyoe göt filem nyoe han teungeut, filem bandét meuteue. Nyan han teungeut geuh. Tapi meunyoe göt filem, hana göt filem, teungeut geuh. Nyang keujeuet hai mak meutuwah, filem nyan akan geuputa singoh lé Allah. Toh, droeneuh jak beuet lagée nyoe. Droeneuh deungon dakwah lagée nyoe. Droeneuh meurumpok gurée lagée nyan mandum akan geuputa. Maka uroe nyoe, mari tapeugöt filem beugöt, beuna taedit bacut, toh taedit, beuna aneuk-aneuk nyang sukses, beuna aneuk-aneuk nyang saleh, beuna aneuk-aneuk inong nyang salehah, adak meukawen singoh jeuet keu ureueng inong nyang göt, adak na linto singoh jeuet keu linto-linto nyang göt, nyan mandum hai mak mandum geupuwoe pahala keupada geutanyoe. Seumoga kiranya geutanyoe sadar bahwa udép lam donya cit siat sagai. Hana peue tamita leubeh, kareuna nyang leubeh nyan mandum akan takubah, nyang tamita keu akhirat nyang keuh nyan nyang akan tacok keu geutanyoe. Seumoga na manfaat nyang lôn tuan peugah, neubeuet jaroe nak dakwah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, hana pat laén kamoe meulakée meunyoe kon bak Droen, ya Allah, kamoe meugadée. Droen Tuhan kamoe, kamoe lamiet nyang hina dina. Panyang umu neubri lé Droen keu kamoe, panyang pula ngon umu Droen neubri kamoe peubuet buet maksiet. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon, ya Allah, desya-desya mak ngon ayah kamoe. Neupeumulia, ya Allah, mak ngon ayah kamoe sebagaimana useuha ureuëng nyan bak neupeumulia kamoe. Neugaséh mak kamoe sebagaimana neugaséh kamoe. Neusayang ayah kamoe sebagaimana rasa sayang nyang ka lheueh neubri keupada kamoe. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon, ya Allah, desya-desya ayah ngon mak kamoe. Neubri, ya Allah, beuseulamat iman, seulamat Islam ureuëng hék kamoe. Neubri, ya Allah, mudah raseuki, beuseuhat tuboh, beuhusnul khatimah. Ya Allah, ya Rabbi, keu mak kamoe nyang ka hana lé, ayah kamoe nyang ka hana lé, neupeuluwah kubu, ya Allah. Neubri, ya Allah, ubena pahala-pahala keubaikan beumeungalir keupada mereka. Andai kata malam nyoe mak kamoe nyang ka hana lé, ayah kamoe nyang ka hana lé, ya Allah, teungoh na azeub, teungoh meusapat tulông rusok wie ngon digrup lé bumoe, neupeujareueng, ya Allah, di antara keudua lambung mereka. Nyan mak kamoe, ya Allah, nyan ayah kamoe. Ya Allah, Rabbi, neubri, ya Allah, beutrok pahala neubri susu keu kamoe lé mak seulama 2 buleuen. 2 thon lamanya neukandong 9 buleuen. Neupeutrok, ya Allah, pahala ban neupeuab bu neurah ié ék kamoe lé mak kamoe. Ubena jasa-jasa gobnyan, ya Allah, beujeuet sibagoe ladang amal. Ya Allah Rabbi, neupeutrok pahala ié reuôh nyang rôh lé ayah kamoe bak neumita raseuki keu kamoe, raseuki nyang halal. Neubri, ya Allah, ureuëng nyan beujeuet keu jamé Droen lam syeuruga singoh. Bék neuazeub mak ngon ayah kamoe, ya Allah. Neupeumulia ureuëng nyan dua. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon desya-desya gurée-gurée kamoe, gurée aleh ba kamoe, gurée peutadeh baréh kitab keupada kamoe. Seukiranya kon kareuna useuha mereka seucara adat, han mungken kamoe lagée nyoe rupa. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuluwah kubu gurée-gurée kamoe nyang ka hana lé, neubri rahmat nikmat seupanjang masa. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya-desya kamoe, ya Allah. Neutôb aéb dan keukurangan kamoe, ya Allah, bék neupeuleumah malée kamoe. Ya Allah, ya Rabbi, neubri, ya Allah, beuseulamat iman Islam kamoe. Beubeureukat iéleumé kamoe, neubuka, ya Allah, pintoe-pintoe iéleumé keupada kamoe. Sebagaimana pintoe-pintoe nyang ka lheueh neubuka keupada ureuëng-ureuëng nyang neugaséh lé Droe. Ya Allah, ya Rabbi, neubuka, ya Allah, pintoe-pintoe peumahaman keupada kamoe. Neubuka futuh keupada kamoe, ya Allah. Neubri, ya Allah, beubeureukat umu kamoe, beubeureukat iéleumé kamoe. Neubri, ya Allah, beubeureukat raseuki kamoe. Neubri, ya Allah, beubeureukat keuseuhatan kamoe. Ya Allah, ya Rabbi, neubri, ya Allah, aneuëk-aneuëk kamoe beusaleh-salehah, beumalém-malém, ya Allah, beuleubeh daripada kamoe, beujeuet keu jariah óh kamoe hana lé. Ya Allah, ya Rabbi, neubri aneuëk-aneuëk kamoe beu ureuëng-ureuëng nyang neupeutunyok lé Droeneuh, Rabbi. Beureuloh dalam golongan-golongan ureuëng-ureuëng saleh. Beuroh dalam golongan-golongan ureuëng nyang takwa, ya Allah. Neubi, ya Allah, aneuk kamoe bék maksiet keu Droen, ya Allah. Neubi, ya Allah, keuturonan kamoe keuturonan nyang gét, Rabbi. Ya Allah, ya Rabbi, neujaga kamoe ban saboh rumoh. Beujiôh kamoe daripada azeueb kubu, beujiôh kamoe daripada azeueb neuraka. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum. Waghsilhum bil ma'i wath thalji wal barad wa naqqihim minal khataya kama yunaqqath thawbul abyadu minad danas. Wa abdilhum daran khairan min darihim wa ahlan khairan min ahlihim wa zawjan khairan min zawjihim wa qihim fitnatal qabri wa adzaban nar. Allahumma ij'al qabrahum raudhatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Allahumma ij'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina minad dunya biqauli la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. صلى الله وسلم على النبي سيدنا وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Asam kandis, asam geulugur, keutiga asam seuriang-riang, meunangis mayat di pintu kubur, teuringat badan tidak sembahyang. Alah hai ujeuen bék katoh dilée, sibijéh padi gohlom lôn pula. Alah hai tuboh bék maté dilée, seumbahyang limong gohlom lôn qada. Takot-takot óh malam jula, seupôt-seupôt óh maté suwa. Leubeh lom teumakot di dalam uruek, hana soe tulông malaikat siksa. Keumang seulanga duroh bak tangki, keumang padi óh watée seunja. Udeb lam donya bék meulaloe lé, ingat keu maté geutanyoe rasa. Hadanallah wa iyyakum ajmain, usikum binafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.